Sorry Dɛŋ, ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔ ci luny jɔk kä ruac ɛmɛ, 'cause ji̱ ruac ɛmɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ in ci ŋa̱c cäŋ i̱ ruac kɔn kɛ kui̱ ŋuanä tin ci duer ro̱o̱lan kä dee kɔn kɛ rialikä. Ɛŋot kɛn kɔn wä ji̱ topic kä ɛmɛ walɛ mɛ kä tëëkɛ ram mi ci thiec ɛn ɣöö ɛmɛn nɛy bi kɔn te piny ruec ɛnɛn ti kɔ̱kiɛn kɛ jɛ mɔni kä guic jiɛ ɛŋu dee lɛl kɛ kui̱dɛ mɔni. Thiec ɛmɛ ca thiec ɛ ram i̱ caŋ i̱. Di riɛm mi lɔc nɛy di ɛn thiec mi ci thiec ɛmɛ. Kä tëëkɛ ti kɔn thi̱n ɛ tämɛ ni ruac kɛ na kumɛ. So kumɛ ruac ɛna kä kumɛ jɛ ti nɛy diaal piny dɛ tɔnä. Duŋni ɣöö mi ŋäc yɛn ŋɔaani yɛn ɛ tɔnä kiɛ ci wi̱cdun cɛ rɔɔdɛ lɛp. Mɛni duɔ̱ɔ̱p kumɛ kä bia ŋa̱c. Kɛ ɣöö te ŋi̱i̱ni duec na rɔ kɛ kumɛ te. La cäŋ ŋi̱i̱ni raan ci dee go̱ri di yi wuc bia nyieny kɛ te du ki wi̱i̱ ruac kɛ jɛ nɛ. Di wi̱i̱ la rɔ ram ɛ ci corruption cɛ la̱t. I̱ yɔ ba cu i̱ ba lueni jɛ kɛ duɔ̱p kumɛ ba cu wuc. Kä dɔ̱ŋ go̱o̱ri ni ba wuc. Ci nɛn tɛ. Ci tɛ wecdan dɔ̱ŋ tëëkɛ do̱r bi rik bikɛ tok. Yɔ mi cikɛ rik kulɛ tok yɔ dɔ̱ŋ ba kuäär ɛ nuäär ɛmɔ ba kulɛ wuc. So lakin go̱o̱r ɛ ko̱o̱run ba wä lat kɛ duɔ̱p politik kɛ lo̱k kɛ ni jɛ. Go̱o̱r kɛ ni wuc kɛ ran but kɛ ci kɛn dee wee i̱ ram ɛ wuc jɛ ci nɛ go̱o̱r. Ci kɛn a bi lɛn bi kɛn moc ni problem ni ya. La bi kɛn ci tɛ mi ca wee mi ci ciek thal kuɛn. You know, kä tëëkɛ ram mi nyiirɛ dɔ̱ŋ a nyäkdɛ cɛ ben. Cɛ kuɛn cɛ ji̱dɛ ben moc mi dɔ̱diɛn. Cɛ go̱o̱r bɛ nyoth i̱ ciek mɔ i̱ lo̱kɛ jɛ. So go̱o̱r bɛ bi jɛ, okay, a wa lo̱kɛ jɛ kä wa ci nɛn cɛ kuɛn ɛŋu. Nya, ɛ ja̱ŋ kuɛn i̱ thal kuɛn i̱ jiɛk ɛmɛ. Tëë ni kɛ guic, tëë ni kɛ ŋunɛ. Nɔmɔ cɛ gɔaa dɔ̱ŋ dee ciek dee cu däk kui̱dɛ, let's say. But ram mi tok duɔ̱ɔ̱r. Ja guɔmɔ. So lat ni ɣöö duac kɛ na kɛ dup di kɔ̱kiɛn ci tɛmɛ ti kɔn piny bärɛ rɛ Gambɛla. Ɛ system mi ca design ni jɛ, jɛn duɔ̱p politik ni mɔ tɛ. Yɔ mi wa lat kɛ ni thilɛ guɔmɔ ti kɔn lat kɛ jɛ nɛy ti bi nɛy na ruacɛ Nuɛri cäŋ na jiɛk ɛ Nuɛri ti kɛn ɛnɛ kɛ ni la gak go̱o̱r. So ti tɔ ba kɔn cu duac piny kɛ dup tɔn. Bi kɔɔri cu päl. So dee kulɛ gɛr di. Well, ɛn ŋa̱c cuɔ̱ndä. Ca dee min cäŋ ɛ jiäk ɛ tämɛ ni ɛ raan ŋa̱c ɛ cuɔ̱ndä. Dee cuɔ̱ndä tɛr ɛ cäŋ cikɛ kur dee tɛr kɛ ŋuɔ̱t. Dee ŋuɔ̱t dee kɛ use ce̱tɛ kɛ US ɛ tämɛ ni mɛ. Mi ci raan ɛ go̱r ɛ kuɔ jɛ threat ɛ bɛ jɛ näk ɛ bɛ jɛ lɛli. Wi̱i̱ gua̱cni jɛ kä kumɛ kɛ ŋee cuɔ̱ndu. Yɔ ram ɛ puɔ̱nydɛ ba naŋ ni jɛ kä thi̱ji̱n kiɛ ba jiök ni mɛ bi lät kä ram ɛnɛnɛ. Ba ji̱ yɛn. So mi ce̱tkɛ nɛmɛnɛ ɛ system la guiɛ jɛ ŋuɛ̈ni ti ŋuan. A ci Nuäärä kärɔ̱diɛn kä Africa kɛɛliw. Kui̱ raan cuɔ̱ndɛ. Kui̱ raan ɔ dɛrɛ cuɔ̱ndɛ tɛɛrɛ di. Kui̱ raan ɔ ŋu mi gɔaa mi dɛrɛ lat ɔnɔ. Kui̱ raan ɔ dee luäk kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn di. Ci na cu ja can ciɛ lɔ lɔcda jiäk ɛlɔ̱ŋ guic di gat kɛn wä kɛn kä Libya ni, nɛ kärɔ̱diɛn wä kɛn gua̱a̱k ko̱ri. Ɛŋu mi dee jiäk kɔ dee kɔn tekɛ car ti gɔw, dee kɔn math kɛ pit ti gɔw, dee na tekɛ kuɛn gɔw, dee na tekɛ karabɛ. Ɛŋa mi dee jiɛn, let's say, kä Gambɛl? Ɛŋa mi dee jiɛn kä South Sudan mi ti kɔn kɛ car ti gɔw, lɛ di, lɛ ci muɔr kɔ̱kiɛn, ti kɛ thurbilu ki ti, kä ti car ti thi̱n, kä ti kɛ kuɛn, kä ti kɛ karabɛ, kä ji̱ yio̱w ti luäŋ ji̱. Dee raan kulɛ wen. Thilɛ Libya ti dee lɛl. Ala tin tuɔɔk rɛy society dan. Mɛni go̱o̱r mɛn raar. Mi gui̱ci kɛ ɛ both kɛn diaal. Mɛni nyiŋ profit ni ti kɔn. Kɛ Nuɔri diaal cikɛ rɔ̱diɛn riɛl luaak Kuɔth everyone. Ti diaal dɔn kɛ kɛn nyiŋ bath. Ala both mi cɛ dit. La wi̱c nath yic. Mi cɛ wi̱c nath yic, ci yɛn diɛɛr kɛ ɣöö i̱ lat kɛ jiäk kä kumɛ, i̱ dee cuɔ̱ndɛ tɛɛri dee, la go̱o̱ri ni kuɛn. Cäŋ ni jɛn duel gɔ̱r ni mɛ tɛ, mi thil mi cam kɛ thi̱n dee ba̱ny piny. Ŋɛɛ rɛ. So, lɔni ni ɣöö la yɛn kɔn a thuŋ ni bath, mɛ näk yɛn diaal. Mi cɛ kulɛ ti thi̱n a, then bɛ wi̱cdun kulɛ lɛ bia kulɛ car. Kɛ ɣöö ŋut mi dee yɛn a lat. Ci dee cär kɔn kɛ ɣöö dee kɔn ŋulɛl, dee kɔn ŋulɛl. Ɣöö dee kɔn computer, mi thilɛ kɔn computer, dee kɔn kɛ car, dee kɔn kɛ luäŋ. No, it will never happen. So gat mi te dee wec ni kä lar ni te mi dɔ̱ŋ thil computer ŋuni. Thilɛ coding cär ɛ jɛ. Thilɛ journalism mi cär ɛ jɛ. Kɛ ɣöö thilɛ resources ni tɔnɛ. Kiɛ nɛn tɛ. So kɔn banɛ te piny juɔri as long as kui̱c kɔn cuɔ̱n nan. Kɛ ɣöö mi dɔ̱ŋ bi wee i̱, a Nuääri can ɣɔr. Kɛ ɣöö a duɔ̱r ca lar ɔ ki̱n Nuääri kɛ ɣöö ba wee i̱ ɛn ram mi la na tɛk. Nɔmɔnɛ bi cu jakä bi bet kɛn ɣöö ba woc kä position dä. So nɔmɔnɛ jɛn mi kɔn jakä ci nɛy diaal cikɛ rɔ cu pɛl. Buɔ̱m mi tëë ji̱ cɛ cu thil ci nɛy diaal kɛ ɣöö yɔ ji̱n laar duɔ̱ɔ̱r ba ji̱ kɛp ba wä kɛp ni ji̱n kärɔadu. So cɛ wi̱c a wi̱i̱ni teni ki wi̱i̱di cop tɛ mi ci kum mi raan dee yiɛn baŋ. La wi̱c la kac a nhial kɛɛliw nɛy diaal la kɛ la rɔ wi̱i̱ a yian ni yɔ kum kɛ kum a dualɛ nam. Duni ɣöö mi cɛ dhɔŋ lo̱ cɛ power cɛ ka̱n cɛ min tëë kä Uganda ni kä South Sudan ni. Bɛ ni kä Ethiopia bit ani Kenya kärɔadɛ kɛ jɛn East Africa dan Kenya kärɔadɛ a jɛn te power tëë kä na. Gaat Kenya di kɔn di kɛ kumɛ di kɛn tɔpɛl mi go̱o̱r kɛn rɛ. But kä South Sudan cɛ na naŋ run 14 wut kɛl a jɛn kui̱r na kɛ jɔ ca luäŋ kɛ wuc. Cɛ ŋuani ti ŋuan a luäŋ ci na li̱w kui̱dɔ. Gambɛl a guamɛn bɛr ever since. Kä ruac na mɛn walɛ mi nan puɔ̱nydɛ tol ŋuɔ̱n Ethiopia. Ɛn ɣöö dee bar dee ti nhiam dee nuɔr kulɛ guɔ̱r ca constitution ca töl dee kulɛ kɛn ca töl dee kä yɛn ni tin kulɛ ŋuan yɛn kui̱ yɛn cuɔ̱ndun. Kui̱ kɔn cuɔ̱n naan wänɛ kä leader ni kɔn wänɛ kä ŋuan kuac kɔ ŋu dee na protest na dee kɛ ku mi naan dee force kɔ go̱o̱r ni car. Mi ci car lät bi na ti wi̱i̱ car kɛ gua̱a̱th mi di̱t kɛ ni̱n ti ŋuan. Mi ci pi̱w mi ci kɛ lɛl ni ci Gambɛla ni ti kɔn kɛ yiër dan. Yiër dan kɛ na dhal ko dee pi̱w dee kɛ nuŋ kɛ nuŋ lan. Dee na dhal amɛ dan. Like ti kɔn kä 2024 mɛ ruac ni AI ni kɛn gɔr kɛ ŋɔak rɔ dee yɛ ruac yɛn ŋuni. Alo ca bɔth ɛmɛ ni ca ba̱ny ni jɔk ni kä run ti ŋuan ti ci wä. But kɔn i̱ ti ŋut dee kɛ kɔn can. Lath ji̱ thok nuɛri jɛn do̱r ɛ one of the do̱r mi can wi̱i̱ muɔ̱n. One of the do̱r mi, like the first do̱r den ti can ɛlɔ̱ŋ nuɛri kɛ top five tɔnɔ. Thilɛ do̱r ti can ce̱tkɛ nuɛri. Yeah. Okay, Johnny, cɛ trying to go ci kä mention ɛn thɛ kuan mɛn wä kä puɔ̱ny dɔŋ ku kɔn discuss walɛ. Ɛn walɛ ruac kɔn kɛ kui̱ dependency kä. Guijɛ di ji̱n cuɔl puɔ̱ny. Ɛn dependency ŋu gua thin ɔ kä kɔn, 'cause kä community dan tɛ, let's say, ji̱ kuamɛn kam scenario kɛl. Tëëkɛ cieŋ mi te thi̱n. Tëëkɛ nɛy ti cuk wäl ti te cäŋ te kɛn thi̱n. Ram kɛl ɛ jɛn lät kä muktabɔni kɛ bi yio̱w ti ki̱n da̱ŋ wäl kä Gambɛlɛ. Pinydɛ te nɛy da̱ŋ bäŋuan te kɛn thi̱n, te ciɛkdɛ thi̱n kɛnɛ gaat kɛ da̱ŋ rɛw ti te thi̱n kä jɛ. But te mandɛ, te gaat man lendɛ kɛ gaat waydɛ kɛ gaat nɛr ti kɔ̱kiɛn te kɛn pinydɛ. Gɔ̱rä kɛ bä, duel gɔ̱rä kɛ mi̱thɛ kɛ kɛnɛ tɔ. So mi scenario mɛnɛ, nɛy ti ŋuan lat kɛ jɛ, ɛ jɛn ciandan ni cieŋ kɔn ni wal, 'cause nhɔk kɔn rɔ̱dan. Ɛn kuɛnɛ tekɛ ji̱ mɔni ca pek kä ji̱ la ca thop kɛ la wi̱i̱ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn ta̱a̱ ce̱tkɛ ta̱a̱ gui̱c jiɛ gua̱a̱ kä kɔn ɛn tɛ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ti kɔn thi̱n ɛn tɛ kiɛ naŋ kɔn ɛ gua̱a̱. Ɛn ɣöö bi nɛy ti ŋuan ti te cäŋ ti ruam kɛ a ram kɛl bikɛ jek te kɛn cäŋ. Gui̱c jiɛ ta̱a̱ gua̱a̱ kɔn. Cɛ te cäŋ nuɛrɛ. Mëë ta̱a̱ cäŋ nuɛrɛ inɛ la wut kagɛ di̱t dan bɛ jako dee ba pur. Bɛ pur mɛ, bɛ pur mɛ, bi ciek bɛ thal kɛ kɔaŋ. Kɔaŋ ca thal ɔ ciek ba gat ti ŋuan ba kä go̱r bikɛ kak ben pur kɛ wut kɛl. Ya, ciek bɛ kuany kɛ tɔŋ. Bɛ kuany kɛ tɔŋ, bɛ go̱r kɛ mlak, bɛ kuɛn bɛ hɔl, tëëkɛ lat. Dhɔl, bikɛ jiɛn, bikɛ ɣɔk, bi kɛn kɛ wä yɛn, bi kɛn go̱r ɔ cikɛn kaŋ nɛn kɔ kɛn cikɛn bi cam, bi kɛn ŋa go̱r ɛn ɣöö bi ɣɔk bikɛ math kɛ pit ti gɔw, kɛn go̱r ɛn ɣöö bi ɣɔk bikɛ laak ɛ gɔaa, kɛ ɣöö bikɛ cu te cak ti gɔw cikɛn bi nuɔ̱n bikɛ li̱w. Ya. So guäth ca ɣɔk lony, bi gaat, bi dhɔl bikɛ jiɛn, bi ciek bɛ lɔ duɔth cieŋ lɔr ɛ kuäl lɔ rialikä, bi wut bɛ jiɛn wä kaŋ ni jɛn kiɛ wee pur i̱ kak. So lɛna thilɛ mi cɔal i̱ kɛ yio̱w ŋak i̱ liɛp kɛ ni kɛ ki̱n bädäk kɛ pay i̱ kɛ liɛp kɛ tɔ̱ kä raamɛ i̱ gaat i̱ tini kɛn ba. No, mi naan i̱ ta̱a̱ ba ben jek rɛy rɛ̈ɛ̈k. Kä ɣöö i̱ ci na lɛn. Mɛ nhiam derɛ te kä ɣöö kumɛ thilɛ lät ti gɔw ti ku create ti dee na luɔk ci tɛ mi ku invest kä agriculture. Ni derɛ ŋuan i̱ go̱o̱r ti dee wä lät thi̱n. Ni agriculture mɔ ɛ kɛn nɛy ti bi ŋɔak bikɛ drive tin bi thɔr biɛli bi kɛn kɛ lɛl ɛ wänɛ kɛn nɛy tin bi ŋɔak wi̱i̱ a leth wi̱i̱ thɔr biɛli. Derɛ kɛ rialɛ kɛ gɔaa car. Dee te gat ti lät wi̱i̱ car ti kɔn ti lät kɛn kɛ gat ti lät kä muktamni kɛ Gambɛl mi naan te yio̱w ɛlɔ̱ŋ, let's say. Kɛ nɛmɛ ku apply mɛn South Sudan. Duŋni ɣöö ci buny cikɛ rɔ cu la̱th thi̱n. Ci kɔn gaat wec, ci kɔn cu te raar. You know, la buɔ̱nyɛ jiɛɛr ro̱l buny, bɛ wä Gambɛl, bɛ wä riaŋ. Thuŋni dee kɔ lät kɛ thuŋni. Dee kɔ lät kɛ thuŋni. So ɛn ɣöö ŋa̱t kä mi nan ci ɣöö nhɔk na ro̱diɛn. Mi nyuuth dee example ɛmɔni, ɣöö ci na ro̱diɛn luäŋ. Ɛ dependency. Ci independency. Ɛ independence ko ŋuɛ̈ni kui̱c kɛn mɛ lät kɛnɛ. Ciek bä thilɛ mɛ lɛl di lɛ lɛl ko tɛrɛ kä kɛn ɛ gua̱a̱r bɔni. Dee bɛ wut iliɛp kɛn salary dɛ. Typical ciaŋ rɛk jɛn ɛ ɣöö bi wut bɛ lɛt, bi ciek bɛ lɛt mɛn rɛk. Gaat kɛn itiani bi kɛ wä duel gɔ̱rkä. Gaat itiani kɛ la support ɛ ko kɛ gaat itɔt ŋot ɛ kɛn gua̱th ɛ ben. Ŋuɛ̈ni dee kɛ rot ɛn go̱r lät ti lät kɛn kɛ. Ci ɣöö dee ŋuɛ̈ni mi tekɛ 27, ɛ dee nyuuri jɛn baaŋ. Ilipɛ ni däman nɛɛrɛ ki whatever mɔni ba kulɛ luäk. Like ni ram mi tekɛ 27 and still lipɛ ni salary ram dɔ̱diɛn. Ma ram bɛ kulɛ wuɔth nhiam mi dee. So to your question, wä den a kulɛ luäŋ di. Well, do den a rot den luäŋ kɛ jɛ. Mi nhiam wi̱i̱ kɔn cikɛ da̱k kɛn diaal. Tin dup tin diaal ti dee kumɛ na luäk kɛ kɛ dee na cop kɛ kumɛ jɛn rɔm yio̱w kɔn diaal ɔ pi̱w kɛ ŋu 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 yio̱w wec. Jɛn kucɛ control. Thilɛ mi lätdɛ kä kɔn. Ɔ dee kɔn rɔ kulɛ luäŋ di. Dee kɔn rɔ daan luäŋ kɔn ram mi kä ruaadɛ. Mi luäŋ ɣöö rɛy tëëkä ɣöö bi la̱t. Ci bi go̱r ɣöö i̱ bi depend kä ram mi dɔ̱diɛn kɛ ɣöö mi kulɛ wä kä 30, 40, 50. I mean, kuacä ram mi dee wä kä run 40 ɛŋu dee tëëkä uncle mi bi lɛl. Uncle nɔ mi ti mi wä duɔ̱ɔ̱r kulɛ wä tuɔɔk kä jɛ. Bi la̱t pɛl. Ki ba tuk, ya ba tuk gua̱a̱ la̱tdɛ. Bia kulɛ wä ni dee ra jɛn cuɔ̱c ran nɔnɔ. So mɛ guic jɛ dee kɔn luäŋä kɛ jɛn situation ti kɔn thin kɔn Nuɛri. A thil kumɛ, a thil ŋu, ko kumɛ kɛn la diaal diaal la tin mi cɛ lar wän. Ɣöö bi raar rɔɔdɛ luäŋ kä rɔaadɛ. Mɛ luäŋ kɛ lɛn mɔnä. Lɛni ŋuɔ̱n rɔ ti mi duel gɔ̱rkä, wä duel gɔ̱rkä gɔ̱ri gɔaa, jek knowledge mi gɔaa, ko̱run di rɔ lɛ di kä, ko lɔ duel gɔ̱rkä, wä di ce̱tkɛ di kɔn lɛ, wä bikɛ cak. That is the meaning of education. Wä ca gɔ̱r ni Einstein, cɛ wee, lɔ duel gɔ̱rkä, wä bi ti kan gɔ̱r rɛy bɔk, bikɛ ŋa̱c. Alo, la a training. Cirɛ te machine te kua train ko bɛ gɔ̱a̱r bɛ ŋa̱c cirɛ ca di pidɛ ni kua train dee a ruac kɛ raan di. Na ruac kɛ raan ko ŋuan create ko ŋu kulɛl. Raan bä jɛn duel gɔ̱rkä wä ba ŋi̱eth ba gɛr, ba ji̱ ŋi̱i̱c kɛ thok Nuɛri. Di ba bok di kuɛn di. La di buk mi ci kuɛn, mi ci buk ci kuɛn, bi buk gɔ̱r ce̱tkɛ ji̱. That is the result of education. Mi keni thok Nuɛri kɔn gɔ̱r, ki mi keni kɔn ŋa̱c, ci buk di min gɔ̱r kɛ thok Nath. There's no way. Ŋäc yɛ tɛ. So, lotdɛ ni ɣöö duɔ̱ɔ̱p dee kɔr luäŋ kɛ jɛ. Ni duel gɔ̱r ci raar rɔɔdɛ yac thi̱n ɔ. Lɛ ni duel gɔ̱r kɛ mɛn pekdɛ luäŋ rɔɔdu thi̱n. Jek car lätdɛ ŋuanä. Skills kɛnɛ experience jekɛ. So mi ci cär tɔni mi ci kɛ ŋa̱c. Kɛnɛ ŋäc lɛn ŋuanä tɔ mi ci jɛ jek. Lɔ di duɔ̱ɔ̱r luäŋ kɛ lɛn di jɛ wä ŋak ɛ. Go̱rɔ bi form bi jɛ cak. Mi bi na rɔ di mi ba ciöt naath gɔ̱a̱r thi̱n. Ɛ bi wä kä computer bi cak. Jɛn cali skill. Mi di duɔ̱ɔ̱r di program ɛ bi luäŋ ɛ ba bi nɛn ni mi lɛ di ji̱n. Cak gi̱i̱di di thilɛ mi cɛɛt kɛ internet kɛnɛ kɛ li̱w. Ɛ mi ci cɛ ben wi̱i̱du ci cak nɛn. That is education. Ɛ jɛn go̱o̱r education. But so mi ci raan kulɛ luäŋ nɔnɔ, lo cɛ tekɛ ŋäc kä duɔ̱ɔ̱r. Run di mi gɔaa di kulɛ lat kɛ jɛ, di ju di lat di rɔ jek lat kɛ jɛ, kä di duɔ̱ɔ̱r di wi̱c cak kɛ jɛ mi di ji̱ luäk kɛ rɛy tëkä du ce̱tkɛ gaat ti ci Facebook ni ci kɛn kɛ cak. Ni kɔn kɛn ŋa̱cni programming, o dee raan program di, raan, oh, what do you mean cɛ duɔ̱ɔ̱r cak? Mi diɛ kɔn na kɔn ciɛ mari lo di ni ruac kɛ jɛ. Now, nɔmɔ ca ciɛ mari cɛ wä kä family mi dɔ̱diɛn cɛ wä kä family, mɛmɛ cɛ ben la duŋ ji̱ wec kɛɛliw. A jɛn how ti diaal ti kuakä cak kɛ jɛ. So ŋuɛni, mɛ luäŋ ɔ lɛni 100%. Lɛni jɛ wi̱i̱ kä kuɔr kɛɛliw. A duel gɔ̱rkä, lat dee ra business, sports, ŋa̱r kur kä ŋa̱r basketball kä jam, all long jam ni, high jam ni, all of these things. Mi luäŋ kɛ. Lɛn rɔɔd thi̱n, mi journalism. Lɛn ni thi̱n ɛn journalism, lɛn rɔɔd thi̱n ɛmɛ ni pek dɛ mɛ. Guut ɛ wër thi̱n mi duel gɔ̱rkä wër ni kä guut duel gɔ̱rkä. So a jɛn ta̱a̱ dee kɔn succeed kɛ jɛ guamɛ ni ta̱a̱ mɛ. Thilɛ ram mi ŋäth kɔn mɛn mi ci raan rɔɔd bi luäŋ la jɛn. Bi raan cuuc mɛ bɛ wi̱du raan wi̱du yic jɔ dɔ̱ŋ bɛ wä go̱o̱r ba wi̱i̱ a profit kɔ bɛ yow nath wä jek. Kɛ, you know, bɛ all different ways. Bɛ kɛ use kɔ derɛ tek yow derɛ ni kual bɔni derɛ naan nɛk bɔni. Ɛ jɛn guic wi̱c mi tekɛ crime mi wä thilɛ to̱ŋ lɛn ŋuɛnɛ mɛni mi kuna nyiɛ Gambɛl. Mini bɛr mini kɛ moc lɛt. Mini nuɛri mini gan nuɛri mini kɛ moc lɛt. Ala kua caŋ ni kɛ ko kumɛ jɛn la lɛt la ka cak piny. Ɛŋa bi jiɛn gua̱a̱th la dee wi̱c nyɛ ŋak ci US ɛ te mɛni wi̱i̱ ti ŋuan mɛni South Korea. Ɛ te ɛn kɛ nɛ a bi̱i̱th ɛnɛ ɛŋa bi la dee wä pɛlɔ. Ɛ tëëkɛ ŋak mɛ wä nɛ nyieeny ɛ tëëkɛ ŋak mɛ wä nɛ ro̱d a wec. Ɛ tëëkɛ nuɛri kɛ kiɛ ŋuni te naŋ wecda. Thilɛ ram bi diɛɛr te kɛn diaal tɔ, you know. Ɛ jɛn bi ji̱ kumɛ te ni bɛr te kumɛ te. Kɛ nuɛri te kumɛ. Nhɔk kɛ ro̱diɛn. Nhɔk kɛ ro̱diɛn ɛlɔ̱ŋ. Then tin tuɔɔk ɛnɛn nɛy tin ŋa̱t kɛ nɛy ti cu can. Kɛ la riɛk tɔ, I'm telling you, nɛy ti can kɛ la wi̱i̱ la ka̱r riɛk ɔ jɛn guic ji̱ wi̱i̱ Africa diaal ko na can thi̱n kɛn nyuɔ̱n na thi̱n. Ram mi riɛŋ ka Adith cäŋ a ji̱n a pat i̱ dee rɔ rɔ bar ko guic jɛ tharay ni mindan dee rɔ lɔ ba̱ny ŋa ki dee guic ram ɔ cäŋ li̱wɛ. Thilɛ mi thɛɛrɛ, you know. Ko thil i̱ duel, thil i̱ ŋu, thil i̱ ŋu. So like ɛ kɛn ti ce̱tkɛ tɔ̱ni. So yeah, kɔn ba ro̱dan luäŋ ko banɛ ro̱dan la̱th kä min go̱o̱r kɔn. You know, ciɛ lɛt ni dee ŋa̱r kɛ kurä dee tuar dee wädu dee ŋu lɛl. But ni mëë kuëë cɛ kɛ ca̱ri kä ti diaal ti mi cɛ ku la̱t tɛ bikɛ naŋ ni. A gua̱a̱ mi bä wä thi̱n ca car a thilɛ gua̱a̱ di naŋ kä raan thi̱n. Ciɛ tuarɛ tämɛ ni la gua̱a̱ yɛ pa̱ny ɛlɔ̱ŋ, but ɛn la gat kɔn wi̱i̱ a päl dɛr gua̱a̱ mɔ ko thilɛ yio̱w te no̱o̱ŋ naŋ ni yio̱w ko ŋuni. Kurä bä thilɛ gatdan mi kɛ gat tɔt te thi̱n tha̱a̱ŋ yɛn ba kɔ joc ko kui̱c kɛn ciaŋ dee kɛ te lɛ kɛn wi̱i̱ a gak. Tha̱a̱ŋdiɛn bi raan kurä wä päl cɛ luaŋ duel nyɔk loc wi̱c bikɛ rɔ bar kä ŋuni sport ni cɔw ŋun cɔw duel gɔ̱r kä. Jɛn bä kɛm ni jɛ kuraat ko jɛn biɛ jɛn guiɛ jɛ biɛ luäk ci diaal cɔw jɛn ŋa̱t ɛ kurɛ run. Ɛ ɣöö dee raan Ethiopian Premier League cop nan ɛ loŋ bɛ jɛ loŋ. A kä ɛ lan mi di̱i̱t ɛn ɣöö dee raan tuar cɔw tuar dee naŋ ni movie ni ŋuni ŋuni ŋuni. Thilɛ guäth ti ŋuan ti naŋ kɛn naath thi̱n jɛn naŋ kɛn yio̱w baŋ. But mi ca wä duel gɔ̱rkä kiɛ business ti diaal dee kɛ ji̱ luäk dee kɛ kɔl kɛn dee kɔl rot an luäŋ kɛ jɛ. So bi ram rɔɔdɛ luäŋ kä ruaadɛ thilɛ gualɛ ran, thilɛ gua̱r ran, thilɛ ŋu ran. One thing bäni mi ti cie manɛ ran kɛ duɔr. Ci lan ɛ wee mi thak guur ti kɛ kuak ki nɛɛru ki ŋudu. Ɛ luäŋ ji̱ kɛ naŋ duel gɔ̱rkä. Yio̱w kiɛn kiɛ kuakiɛn tɔ use ni kɛ gɔaa kiɛ yop kɛ gɔaa ko bi min go̱o̱r bi lat. Kɛ kɔrɛ bɛ ji̱ luäk kɛ kɛ bi kɛn ji̱ luäk ci te a kä gɔ̱r ji̱ kä gɔ̱r ji̱. Irun cäŋ lɛl kɛn ji̱ lɛ wä pɛlɛ ci thuɔ̱k. Ɛn bi rɔ cu go̱o̱r lat bi cu gɔaa. Duno mi ci ta̱a̱ŋ bi ku kua ji̱ lɛ support kɛ jɔ ci kulɛ näk baaŋ lo ŋa̱r yo ŋa̱r ŋa̱r yo ŋa̱r. Now ci dit ci te 26, 27 ɛ. Kä kui̱cä mɛn dee ri lat ci duer gɔl kä thil. Kä te ba i̱ cu guiy wa ji̱ ram mi di̱i̱t ku bi ku ba i̱ cu päl bi ca i̱ bi lɛ support. Bi kulɔn bi dan kulɛ wun. You know? So yeah, ɛ kɛn riet tin car ko den a rot ɛ luɔŋ kɛ. Yeah, mi ci, let's say ci kɔn ku lat kɛ jɛn duɔp, ci lat kɛ jɛn ko ci lat a gua pany kä kɛn tin go̱o̱r 'cause diɛ wä jɛ kɔn dial go̱o̱r kɔn mentality shift ni guath dial ti kɔn thin. Either ram kua support mɛn ram kuran support kɛn daŋ rɛw dial go̱o̱r kɛn change. O mi ci ŋuaŋ kɛ duɔr la jin, la thiak o diri mal kac dɔr, like there is this rebel behavior mi tekɛ ran. O mi duɔr kɛl mi cɛ ji̱ ŋɔŋ kɛ liw la ria a kua kac ba wä kua ba wä thin ɔn ba dundä ba wä jek thin. You struggle. Kɛ ŋi̱ci with that struggle bi duɔr bi jek thin. But thaŋ gua̱n ni, mi cuci, I mean, tëëkɛ nɛy ti la nhɔk ɛn ɣöö cuc kɛnɛ la kɛn pua̱nykiɛn. So they just fine with being uncomfortable. Mi ce̱tkɛ nɔ, go̱rɛ dɔ̱ŋ dee mentality shift derɛ ben thi̱n duŋ nɔ nɛ. Ɛn tha, let's say, ci ciɛ mari ci kɛn a pi̱th, ci kɛn a rɔm, ci kɛn a no̱ŋ ni ɛn gua̱th dɔ̱ŋ cɛ cop thi̱n ɛnɛ. And to some point, ci kɛn yio̱w duel gɔ̱rä ci kɛn a yor piny kɛn diaal. So min bi ben tuɔk ɛn tɛ ŋu. Kɛ bi na ben luny jɔk, okay, gat ɛmɛ gat mi ci kɔn ɔ gua̱a̱r. So ɛn ta̱a̱ bɛ ti bɛ na lɛ luäk bɛ na lɛ lät kä. So ɛ jɛn kua puɔ̱ny na lo no̱o̱ŋ kɛ jɛn ko ɛn ta̱a̱ ci ɛ ji̱n cuɔl mi ci thuɔk run duel gɔ̱rä du. I mean ko ci thuɔk duel gɔ̱rä te ni na masters du ta̱a̱. Ɛ run ci tekɛ business mi ci ben lɛ bɛ la ji̱n. Maybe dɔ̱ŋ cɛ business mi no̱o̱ŋ ji̱ yio̱w ti 20,000 kɛ pay. But no̱o̱ŋ ji̱ yio̱w ti cop 15,000 kɛ pay. Bɛ yɔɔc ci bɛ tekɛ gulen mi bi ben, and then bɛ tekɛ waydu mi bi ben gua̱a̱m nan, kɛ muɔlɛn mi ben gua̱a̱m nan. Ɛ nyɔk bɔ bi ben tekɛ gaat gulen ti kɔ̱kiɛn ti bi ben. And then mi ci kɛn i̱ jiök i̱ cuɔl ɛn ca moc kɛ juey moc i̱ yio̱w ti dɔ̱ŋ wee duel wal. Mi dɔ̱ŋ ciɛ kam ram ɛ bi ram dɔ̱diɛn wä ben i̱ run moc i̱ kɛ ti tinɛ ba ben wä gua̱a̱m ni nɛnɛ nyɔk. That's mean ɛn te kɛn yio̱w kɛn ti dɔ̱ŋ diri win kɛ business kɛn diaal ɛn te bi kɛn wä kär ŋuani ti go̱o̱l ti kɔ̱kiɛn. But mi ci lo̱k i̱ käm ran duɔ̱ɔ̱r ba wä ŋak i̱ cɔɔk i̱ dak na. Mi ce̱tkɛ nɛ mi guic i̱ dee kɔn luäŋ kɛ mi gɛr kɔn ɛ di ɛn ɣöö, let's say te kɔn kɛ ego ciɛn ba bur ɛn te mi ta̱a̱ kɛ ŋuani. Kä ca thiec kɛ ran la ci guic ɛ jiɛpdä. So I feel like, okay, a kamɛ jɛ 'cause run wayɛ dak ba wä ɛn cɔk kiɛ ɛn ji̱ ciɛl. So mi ce̱tkɛ nɛ guic ɛ dee kɔn gɛr ni. Yeah, I think nɔmɔ ni ko jaŋni riet dan mi la lar kä wä thi̱n ko mi cäŋ ci riɛŋ i̱ dee kä ciɛ muɔrä kɛ can ŋot ɛ jɛn can. Dee dɔ̱ŋ mi ci mi liɛŋ na. So nɔmɔ lur ni ɣöö mi dɔ̱ŋ cäŋ ci te kuak run kä ba nyɔk ben da̱ŋ ni kɛ nɛ diaal. Mɛn jɛn thil gua̱a̱th la wi̱i̱ thi̱n bänä. So ɛn ɣöö moc na, moc ji̱ naan duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ mi cak Kuoth. Ɛ jɛn mi ci Kuoth kɔn cak jɛn ko bi kɔn a moc. You know, mi cɛ raan nɛn wi̱i̱ car dee moc kɛ duɔ̱ɔ̱r, dee moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. But ɣöö min dee moc tha̱a̱ŋ min thil mi dee lɔ tɛr kɛ ɛlɔ̱ŋ. You know, mi dɔ̱ŋ ti nɛn kɛ ki̱n ti jɛrɛw, kɛ ki̱n ti jɛrɛw tɔnɔ go̱o̱r raan ɣöö dɛrɛ kɛ naŋ kɛn diaal. Kiɛ mɛn go̱o̱rɛ kɛ duel wal ɛŋu. Ram ɔ te tulɛ niɛ kä ciɛn kä ruadɛ mɛn ni ciɛ mar ti kɔ̱kiɛn mɛn ni tin ŋuan kɔ̱kiɛn yɛrɛ ni kɛ. Inɛn te ko̱r dee yio̱w te dee dɔ̱ŋ dee kɛ lät kä mi gɔaa dɔ̱ŋ dee lath kä business dɔ̱ŋ dee kɛ lath lät dee yio̱w te kɔ̱kiɛn nyɔk a jek kɛ dee ti ŋuan kɔ̱kiɛn dee nyɔk a lät kɛ kɛ. You know, dee yio̱w te gɔw dee rɛ kɛ nɔŋ dee na dee kɛ cu kulɛ wä luäk kɛ wi̱diɛn kɛ wi̱diɛn kɛ wi̱diɛn. So di raan muc kɛ mi tɔt. But dee rɛ tekɛ reason cɛ tɛ nak ɣöö mi dhol ti rul gɔr kɛ lo̱ŋ. Gɔaa dee support kɛ ŋa̱c kɛ nɛ kɛn wuni jɛn gua̱a̱th ti na thi̱n. Ram mi dee luäk. Ya. Bi dɔ̱ŋ cɛ raan muc juey bɔnɛ kä ciɛ manä kɔn ko cuc nɛ diaal thilɛ na yio̱w. Ya, mɛ luäŋ ɔ dee raan mɔ dee naŋ duel wal kɛ jɛ. Ko mɛ cieŋ na kɛɛlɛ ci nhɔk dan kɛ rɔ. Niɛn lanɛ guic ji̱ car in wal guic nuɛ la kɛn cieŋ kɛɛl liŋ ɣöö cuc na. Ko mi ta̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r kä ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä ti gua̱n ni kɔn ti kɛ ŋuani. Ci dee min cieŋ cieŋ. Ɛ jɛn guic ji̱ kä kɛn wi̱i̱ raar tini. Thɛɛ ram go̱o̱r ɣöö bi cieŋ cieŋ bi rɔɔd ɣöö jiök duel gua̱a̱mi. Kɛ ɣöö ŋäc yɛ luäŋ rɔɔd luäŋ kuɛndu kɛ go̱o̱r luäŋ ŋutdu kɛ go̱o̱r. Jɛ ŋut i̱ cieŋ ɛn dhɔran kɛ jɔk. But gua̱a̱dan mɛn ni mit ti kɔn ka di̱n la na tɔc kɛl ni dial. Wu dak kɔn yio̱w dak yio̱w kɔn. Bi na wä cieŋ dhɔr kɛl. Mi nan ci wä i̱ nhɔk na ro̱diɛn. Ɛ cuec. Yeah. Ri jɛ guic jɛ mɛ gɔaa wä cuc na thilɛ na kuak. Ni mi nan mi ci cuec ala thuɔk. Ɛŋa dee bin go̱o̱r i̱ ba bin a thät, bi ciek bin a thät ni nakɛ. Kä ti dhɔl ti kɛ yio̱w. Like, ɛŋa dee nhɔk kä thilɛ mi yor kɛn piny. Ilip kɛn yio̱w kɛn mɛn wut ma dee rɛ gak de, right? Cɛ lɔc dee tɛth. So, kä ɣöö i̱ bi na lim mi nɛnɛ moc ran kɛ reason mi gɔaa tëë nɛy ti like just wi̱cdiɛn la gɛk ni rɔ̱diɛn kɔ bakä moc kɔ min ci lar nin mi ci nuɔ̱ri mi ci ran moc duɔ̱ɔ̱r kä kɛl kä ruadɛ. Nɔmɔ ni puɔ̱nydɛ bɛ ji̱ jak bɛ derɛ kamdun ja däk kɛ kɔr gua̱th. Kɛ bɛ ŋic mi ci nyɔk ben, mi ci nyɔk ben go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r. Bi raan buɔ̱m bɛ ji̱ kueth bɛ ji̱ lɛli kä kɛ nyiŋ kɔ cikɛ nyiŋ kɛ. Kä nyɔk ci ji̱n jiök ɛ i̱ thɔr rɔ duɔ̱ɔ̱r bä. Bat i̱ tɛc ala cɛ thöl lɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ luäŋ kä rɔaadɛ cɛ nuŋ ji̱ i̱ kui̱du. Kä ram mi ce̱tkɛ ji̱. So nɛmɛ ni jɛn mi thɛɛr kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Duno mi moc ji̱ raan kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Dhin ɔ dɔ̱ŋ di moc ni ran, di ran moc baŋ, di ran moc baŋ, di ran. Ɛn ciɛn ɛ tɛ thiaŋ ni ɣöö dee gat mi cuc kä te duel gɔ̱r kä dee moc dhin gurä mi ci te duel gɔ̱r kä. Can diɛɛr kɛ ŋa̱t kä nyɔk kɛ ta̱a̱ duel gɔ̱r kä, logical thinking. Lo, ɛŋu mi di ri yio̱w kɛ dhil la̱thin? Ɛŋu mi di support kɛ reason mi bi tɔ̱ bikɛ kɔn car? Mi ci gurɛ cɛ duel gɔ̱r kä cɛ lo̱k. Ki wadä mi cɛ duel gɔ̱r kä cɛ lo̱k. I̱ bɛ kulɛ thiec ni na baŋ. Tha̱a̱ŋ ŋun can dee ŋɔl moc duɔl ko ŋa̱cɛ dɔ̱ŋ dee wä ya̱r rɔ jɛ bɔni. Mi so ki mi dɔ̱ŋ te mi go̱o̱rä mi gɔaa. Okay, dee kam cɛ dee lɛl, dee lɛl inɛnɛ. But ni ti go̱o̱rä dɔ̱ŋ just bikɛ ti baŋ gɔaa mɔ thilɛ mi lät kɛnɛ ŋu kɛ ŋu. Nɛ ti ni la kɛnɛ cɛ mɛn ti kam cɛ tik dee bä wä gɛr. Bi jak ni jɛ kä li̱i̱m mi di̱i̱t a dee kamdun ya̱r run mi ken i̱ nyɔk moc duɔ̱ɔ̱r. You know, jɛn guic yek däk na kɛ ji̱ mɛt kɛmɛ lo̱ŋ ko ca li̱em ca cu ŋi̱i̱c kä kɛ. So mi cɛ wee thilɛ yuk i̱ thilɛ ŋu bi cu gaak kɛ ŋu kɛ ŋu. Mi cia na lo̱k la bi cu gaak kä dee rɔɔdɛ pal, dee ra rɔɔdɛ pal piny. Mi gɔaa Johnny ci puɔ̱ny di ti mention guam, kä wi̱i̱ ti kɔn, ci kɔn ben thin ta, let's say, 'cause Nuäri ci kɛn ku pay jal alɔŋ guam ti man. And then ca cɛŋ wi̱i̱ di go̱o̱l ca kɛ nɛn. Ɛn kɛn cɛ mal nɛn alɔŋ kä jɛn South Korea ba thin individualism di dɛ alɔŋ. Kä kɛ. Kä mi cɛ wä guɛ jɛ ba ben connect kɛ culture and la kɔn puɔ̱ny kɔn. Let's say mi gar kɛ ran ni, like mi gar kɛ dhol mi wä ŋuɛdɛ. Maybe dɔŋ di gar 15, 16 years. By the time jok ni jɛ ji̱n ci ji̱n ram mi di̱t ci rɔɔdu luaŋ. And then diri wä kak, diri wä ko̱r, diri pur, diri duel, diri tɛth, diri ki kuɛn. That's mean in term with responsibility. I mean, by the time dɔŋ 16, 17 ni ca gar kɛ jɛ mɔnä, ŋi̱eec kɛ ni jɛ kɛ duɔp kɛ irun wee cop kɛ 18, 19, wee tekɛ ciɛk, wee tekɛ nyan nath. Cɛ bi ben jakä cuc irun, bɛ ben luäŋ kɛ rom a lajɛn. Kä nyan nath mɔ bɛ ŋot bä ti kɛ duɔp mi ŋi̱eec kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ mɛnɛ kɛ jɛ. Duŋni ɔ kɔn, lätdɛ ci kɔn duɔp, ci kɔn a ben gɛr somewhere, gua̱a̱ndan ku kɔn transition to modern society, gua̱a̱ mɛn in ta̱a̱, bä kɔn kɛ ciaŋ riak kɛ jɛ. Lätdɛ ci tëëk mi ci kɔn a ben gɛr. So, ɛn ta̱a̱ mi ca lat ŋak cɛ rɔɔdɛ, ŋak luäŋ rɔɔdɛ, an tha̱a̱ŋ gua̱thni, la kua guic kɛn jɛ ko ɛ du ko luäŋ rɔɔdɛ kä gatdan kä randan, nyiŋkɛ kɛ nyiŋ kɔn. By default, ca kɛ entitled to ɛn nyiŋ ku ji̱n cuɔl. Let's say yio̱w ku ti 100,000 tekɛ ji̱ tɔ̱ kɛ nyiŋ community kä thil ram dɔ̱diɛn thi̱n. Wi̱i̱ kɛ lo̱k run bɔ, ba ji̱ ku jako ba ji̱ cast outside of the community. Ko tëëkɛ ŋuɔ̱t mi guic kɛ ci töl ciaŋ dɔ̱ŋ te na kɛl kɛ jɛ. Duŋni ɣɔn nɛ. And of course, cä pi̱i̱th kɛ dhɔl ti ŋuan kɛl kɛ män kä ti ŋuan ti, like, cɛn dee mi lar ni ti, they haven't do anything in my life. Ci kɛn luäk kɛ ti ŋuan, including mä bieyni, mäni yio̱w, mäni ti ŋuan, ciaŋ mä tëëkɛ duɔ̱p mi gua ti thi̱n. Duŋni la tëëkɛ cycle mi la kua break mi go̱r kɛ dɔ̱ŋ dee society kiɛ dee community dee wä nhiam. Ɛn täämɛ mi ci gat, let's say, tëëkɛ run da̱ŋ wäl bäkɛl, run wäl bärɔw. Ci jɔk inɔ, ku rɔɔd wä luäŋ la ji̱n ɛn thilɛ mɛ bä ka̱m ji̱. Jäl duɔ̱ɔ̱pdu. And then gat ɛmɛ, kɛ kɔr run ti ji̱n da̱ŋ rɛw, I mean, kɛ kɔr run da̱ŋ wäl dhiec, let's put it that way. Kɛ kɔr run da̱ŋ wäl dhiec, mi gat mi ci carɛ cɛ wä la̱a̱t ɛn gua̱a̱, dirɛ jek run gat ɛmɛ cɛ prosper. Kä wä jiök i̱ ku rɔɔd wä luäŋ cɛ lun wä lo̱k ni jɛ. Ɔ guic ni jɛ, dee rɔɔd ɔ luäŋ ala jɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dɔ̱ŋ dee rɔɔd luäŋ kɛ jɛ mɔnɛ. Nɛmɛ jɛn ciaŋ tekɛ nɛ kɔn diaal ti. I mean society in te kɔn thi̱n kɛ wi̱i̱ raar ti ti. A duŋ nɔ nɛ, ci mi nɛn kɔn cakɛ thok jɛn cɛ lɛ distract mɛ dhanɛ ti kɛ thiec mi go̱r di kam ji̱ almost cɛ lɛ right. Yeah. Thiec mɛni, guic yɛ kä conversation dɔ̱ŋ dee kɔn a lat ni tɛ la ŋuɛn kɛ kui̱, like, dependency kä guic yɛ dee ra kui̱ ŋukä o ɛŋu dee kɔn a lat la kɔn ɔn then dee kɔn jiɛn thin being depending on others rather than o dee kɔn jak ni nɛy kɔ̱kiɛn kä bi kɛn depend kä kɔn. Ɛŋu dee kɔn a lat lɔŋ. Yeah, thiec a gɔaa. Mi luɔc jɛ kɛ cɛk. Ala culture ti nathin. Ala culture ti kɔn a bin jɛ ra ci culture Nuɛrɛ. Jɛn kä ci culture ak bɔ gɔaa. Ɛ mi ti dɛr guam. Kɛ kulɛ wä ni na kɔ bin a rɔ din gɛr cin mi guic jɛ tɛ mi ci raan jɛ thuɔk a pic kä cɛ rɔ jɛ lat. Ca luɔc jɛ dhɔr mi gɔr thin ni kä Gambɛl. La rɔ jɛ kɛ lat bɛ rɔ muc kɛ cin a gɔl kɛ. Kä Gambɛl. So kɔn pay kɔn bɛ rɛk Kuacɛ ŋa̱c ti kɔn kä transition kä kuna lɛ go̱o̱r ɣöö bi na rɔ̱diɛn gɛr. Ala mi gɔaa min dee kɔn lat kä ruaadɛ ɣöö dee ŋuɛn to your question ɣöö dee kä train. Kɛ ɣöö mi tha̱a̱ŋ guänh mi, let's say, ram mi pith kɛ mɛni ti tɔni kɛ gua̱a̱ mi bɛɛr. Thilɛ mi la ŋɔ la ŋi̱c ɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö kɛn mɛni ti kɔn ɛ jɛn ŋa̱ ŋuŋ, ɛ jɛn ŋa̱ ŋuŋ mi ŋi̱c yɛn rɔ ŋi̱c yɛn ti diaal ŋuni. Thilɛ mi ŋi̱c ɛ lɛny ji̱ kɛ jɛn. Thilɛ mi la ŋa̱ckɛ, you know. But mi dɔ̱ŋ ca ji̱ lɛ bin jiök, hey, nɛmɛ tënɛ, nɛmɛ tënɛ, ciɛ tɛ mi dɔ̱ŋ ci kɔn ruac, cä ruac kɔn raan, bɛ la moc cär ti gɔw. Oh, wow. Ka̱n kɛ gul car, cär tɔ ka thin, ci tin mɛ diɛɛnin. So, thilɛ ram ŋäc ti diaal. You know, ɛ nyɔk ko kɔn ci kɔn lɔ wi̱ni ko kɛn ci kɔn ŋa̱c ɔ dup la ka, dup ti kɛ di, i̱ tiŋ mi gɔaa i̱ wee di. Nɔmɔ cɛ lɛ la car mɔ dɔ̱diɛn kɛn gat kɔn tin gɔw tin ci gɔaa rol buny loŋ lo lät kɛn ti ŋuan gɔr kɛn buɔ̱ŋnɛ. So mi ca ŋuani ca kɛ train, ba kɛ mentor, ba program dɔ̱diɛn ba kɛ ralikä. Nɔmɔ ni bɛ kɛ inspire, bɛ kɛ luäk kɛ ɣöö kɛ dee ran ɣöö kɛn dee mi gɔaa dee ku luäŋ kɛ län. Dee mi gɔaa dee ku lɔ car dee. Nɔmɔ jɛn rɔm tha̱a̱ŋ ŋuɛ̈ni duel gɔ̱r kä bi raan duel gɔ̱r kä thuk bi raan apply kɛ lät bi raan go̱o̱r bi scale bɛ kɛ luäŋ. Mɛni nɛy ti ce̱tkɛ jɛ bɔnɛ mɛni nɛy ti ce̱tkɛ ɛm. A jɛn mi luäk kɔn. Duno nɛ kɔn. Thilɛ gua̱a̱th mi ci nɛ wä bi nɛ mat, mat ni bi nɛ kɛ wä lat kä bi na rɔ̱diɛn mat ba duɔt lɛl. A jɛn gua̱a̱th kuak lɛ tok thi̱n. Gua̱a̱th kä Gambɛlɛ dee cakɛ lɛl mɛni a di cakɛ lɛl kä tɔ̱tɔ̱n dee kɛ lɛl kɛ dee ŋuɛ̈ni ben dee kɛ rɔ bi na mat dee kɛ bi na engage intellectually. A ci wä a ci gua̱a̱th pool kɛ ki gua̱a̱th pa̱a̱t ɛnɛ dee na rɔ bin thiec kɛ buɔ̱ŋ ti ca kuɛn. Ɛŋu go̱o̱r raan wä bɛ lat rɛy tëëkädɛ. Ɛmɛ nɔmɔ ti rɔ bikɛ wi̱c raan lɛp raan ɔ. Tëë mi dee gulɔŋ kɛ län ram mɔ run. Wut ɛ Gambɛl bɛ rɔ go̱o̱r business mi dee lɛl. Nɛ kɔn tekɛ yio̱w jakä yio̱w ni caŋ bi raan rɔɔdɛ moc business bi raan rɔ kakä dee wä duel gɔ̱rkä. So bi wi̱c na rɔɔdiɛn lɛp bɛ ni mɛ bi na independent. Gɔm mi ci na rɔɔdiɛn cu luäŋ. Thilɛ ram mi bi lɛ tekɛ ŋa̱t kä dee ya dee yɛn mani rɔ yɛn dhɔl diaal kɛ yio̱kun kɛɛl ci dee gaat mani kɔn ti ci gɔ̱a̱r mi mi̱th kɛn kɛɛl. Gɔ̱a̱r lo̱ŋ bi ram kɛɛl gaat yɛ lɛl luäk ɛ wal bɛ yio̱kun lɛ pɛy. Bi ram kɛl kɛ pɛy irun bi ŋak kɛ nyɔk wä pɛy, bi ŋak kɛ nyɔk wä pɛy. Alo in the group nɛ dial ku kɛn contribute. Ci wee ram kɛl yurɛ yio̱w nɛ da̱ŋ wɛl yurɛ kɛ piny. Ni caŋ, ni caŋ, ni caŋ. Ki mo ina kɛ breakfast. So nɛ ti banɛ ŋuɛn kɔn banɛ kɛ train bɛ kɔn kulɛ luäk. Cuɔr ri da̱ŋ ci lɔc tɛth lɔŋ kɛ conversation ci kɔn lat walɛ mɛ kä ci kɔn cop kä good program dan. And bi thiec bi ba̱ny piny kɛ ram dɔŋ, bä lɔ thiec ɔ run mi wä nɛ wä tekɛ ruac. Ɛ thiec diɛn guici, diri thiec ram bi lɔ ben kä discussion mi cɛ kɛnɛ. Ɛŋu bi tek Nuɛri gɛr ɔ ni, like, rɛy kɛ jɛn generation ɛmɛ ki carɛ jɛ tek Nuɛri bɛ rɔɔdɛ gɛr ɛ puc kɛ jɛn generation ɛmɛ wi̱c kɛnɛ dɔŋ bi na ti piny South Sudan ɛ puc ala bi na cieŋ, ala piny South Sudan ki bi na dek piny lɔ dee na rɔɔdiɛ ruac kɛ rɔɔdiɛn la Nuɛri. Cɔrɛ da̱ŋ ci lɔc tɛth lɔŋ kɛ ruac ci kɔn latdä ni bi tekɛ mal.